Panda adalah hewan berbulu hitam putih yang tinggal di hutan bambu di pegunungan Tiongkok. Mereka suka sekali makan bambu dan bisa menghabiskan 12 kg per hari. Panda sering duduk santai sambil makan atau tidur karena bambu tidak memberi banyak energi. Selain panda hitam putih, ada panda merah. Panda merah adalah hewan kecil berbulu merah kecoklatan dengan ekor panjang dan wajah seperti rubah. Karena panda langka, banyak yang berusaha melindungi mereka agar tetap aman di alam.